tal? Yo soy Pérez, bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hablar acerca de la nueva iMac, la iMac que integra el poderosísimo chip diseñado y hecho por Apple, y que mejor que en un rediseño. Ya tenía muchísimo que Apple no rediseñaba la Mac, así que le dio un nuevo look. La he estado usando desde hace unos meses y quiero darte mi opinión acerca de esta misma. Para empezar, este diseño es muy bonito y minimalista. Creó mucho revuelo porque aún mantiene esta barra por la parte de abajo. Aún así creo que se ve impresionante con este color azul que tengo aquí. Se cambió el contorno que rodea la pantalla de color negro a blanco, que en fondos blancos tiene sentido. Si vemos en videos de Apple, claramente esta computadora está dirigida a ser una computadora familiar, así que en los colores tiene algún sentido. Esta lleva una sola hoja de vidrio por la parte de enfrente que envuelve el color blanco y el color azul de la barra de abajo. Pero por la parte de atrás vemos que el color es aún más fuerte, con la manzana también por la parte de atrás. Puertos USB-C y Thunderbolt, de los cuales hablaremos más adelante, y una base parecida a los monitores de los Pro Displays XDR. Aparte de que esta es muy rápida, ya que incluye el chip M1, pero realmente lo que veremos aquí es el cambio en el diseño. Estos diseños claramente trajeron de vuelta los diseños que sacó Apple en los 90s, donde teníamos computadoras realmente masivas, pero de colores, ya que querían separarlas de la competencia, diciendo: hey, mira, nuestras computadoras no son tan aburridas. No comparto ese sentimiento de recordar aquello, ya que estaba muy joven para tener una. Incluso esta es aquí la primera iMac que poseo hasta ahora. Pero eso es lo que representa este rediseño. Como lo dije antes, debe parecer una computadora familiar que esté en la sala para toda la familia, por lo mismo estos colores llamativos. Vamos a lo que nos interesa. Aparte del diseño, las especificaciones para ver si esta iMac es para ti. Primero, tenemos esta pantalla de 23.5 pulgadas, pantalla 4.5K, 4480 por 2520 y capacidad de hasta 500 nits. Una pantalla muy buena. Claro, podemos compararla con otras pantallas, pero el hecho de que Apple haya integrado este tipo de pantalla me alegra, ya que es realmente buena. La única desventaja es que la pantalla es demasiado brillante, que refleja la luz. Sí, esta luz que te entra por la ventana se va a reflejar mucho. También tiene un entorno color blanco y estamos acostumbrados a tener los contornos negros, y que no es todo pantalla. Seguimos teniendo esta barra por la parte de abajo. Si estas desventajas te molestan, creo que hay mejores opciones, como comprar un monitor y conectarlo a una Mac Mini. Ahora, la explicación por este contorno blanco es que trata de apelar a más lugares, como un consultorio donde es blanco, una oficina, la sala de una casa que probablemente sea blanca. Aparte de que el aspecto blanco le da un tono más amigable. Este blanco alrededor se pierde con los fondos blancos, lo que ocasionaría que se vea mucho mejor. En lo personal prefiero un contorno negro, pero aún así sigue viéndose muy bien. Lo que sí molestó un poco a muchas personas fue que aún sigue teniendo la barra de abajo. Lo que hace icónicas a las Mac desde hace ya tiempo está aquí de nuevo, en esta nueva forma, simplemente sin el logo de Apple enfrente, pero sin duda se vería mucho mejor sin esta barra. Pero claro, esta tiene un propósito, no está ahí solamente porque sí. Detrás de esta barra se encuentran los componentes vitales de la computadora. Si vemos los videos que Apple nos proporciona, veremos que todo esto está encapsulado por la parte de atrás, que es el chip M1, la tarjeta madre, las bocinas y demás componentes. Todos estos componentes están debajo para hacer que esta pantalla sea increíblemente delgada. 11 milímetros de ancho, demasiado delgada, incluso aún más delgada que un Apple Watch, y más delgada que el conector de audífonos, que tuvieron que ponerlo de un lado ya que estaba demasiado largo. Es realmente delgada y me sorprende el trabajo de ingeniería para que esta delgadez fuera posible. De cualquier forma, hubiese sido mejor que hubieran quitado esta barra, aunque la hubieran hecho más gruesa. No hubiera importado, incluso preferiría tener una computadora más ancha y tener toda esta pantalla. Aún así, creo que los compradores de esta iMac siento que lo van a hacer más por el color,
porque se ven bonitas y no son personas que se preocupan tanto por la rapidez, sino más bien tener una computadora que sirva y se vea bien. También si lo hubieran hecho más gruesa, hubieran tenido más espacio para darle mejor hardware, aunque los altavoces siguen siendo buenos con tan poco espacio. Estos pueden llegar a ser ruidosos, más aún de lo que esperaba. Tienen soporte para Dolby Atmos y con un sonido muy claro. También algo que hicieron para que esta iMac fuera delgada es quitar la fuente de poder y ponerla separada en este cuadro. Y también poner aquí mismo el conector de internet para ahorrarte otro cable saliendo de la iMac misma. Todo esto viene integrado en un solo paquete y es súper simple de conectar. Solo pones el cable en el agujero y por medio de imanes se acomoda en la posición correcta. Los imanes son fuertes, aunque creo que la iMac es muy ligera incluso para ser arrastrada. Me parece una estrategia inteligente si es que no quieres que todos estos componentes se calienten demasiado por estar encerrados en un solo lugar, pero aún así pienso que dándoles un poco más de espacio, haciendo más ancha esta iMac, está muy bien. Hablando de este cuadro, viene con un cable que combina con el color de la iMac en sí, también el teclado y el ratón, y el trackpad combina con el color del mismo. Para cargar estos también viene un cable USB-C a Lightning del mismo color y con una textura de tela que es muy bonito. Tiene muchas cosas que me hubiera gustado cambiar de este diseño, mencionando otra vez esta barra por la parte de abajo, aunque creo que algunas personas podrían usarla para poner post-it notes debajo o algo así. La cámara también recibió una mejora. Finalmente tenemos resolución 1080p. Así es como se van a escuchar los micrófonos de esta computadora y la calidad de video. Se ve bien y el contraste del color de la imagen es mucho mejor de lo que esperábamos. Y los micrófonos son muy útiles para videollamadas, cosas que hacemos mucho más hoy en día. Como sabemos, Apple nos había estado quitando los puertos. En las computadoras lo vemos en las MacBooks, en los iPhone y ahora más en estas iMac. La iMac más barata comienza desde $1,299, pero esta específicamente tiene menos puertos que las otras más caras. La más barata tiene un puerto para audífonos, dos Thunderbolt USB 4, mientras que las otras más caras empiezan con un conector de audífonos, dos puertos Thunderbolt USB 4 y dos puertos USB-C adicionales. Algo que tampoco incluye el modelo más barato es el puerto de internet, como las otras configuraciones más caras, y mucho menos puerto para tarjeta SD. Así que los compradores que realmente necesiten puertos van a encontrar este modelo de iMac no tan bueno para su flujo de trabajo, o si necesitas más puertos puedes comprar un adaptador. Y con este teclado, ratón o trackpad no vas a necesitar conectarlos porque se van a conectar por medio de Bluetooth. El teclado viene ahora con tecla para escanear tu huella digital, muy parecido al Touch ID que hemos visto en los iPhone pasados, con el cual podrás desbloquear tu computadora y hacer pago en línea, cambiar de usuario, autenticando que eres tú realmente. Aunque he notado que es un poco lento, supongo que es porque debe autenticar y enviar información usando Bluetooth. Pero nada de qué preocuparte. También que en este modelo más barato esta tecla no está incluida. Así que si quieres poder hacer todas estas cosas tendrás que gastar un poquito más para tenerlo. Aunque esta computadora no creo que sea para aquellos que su trabajo es pesado y necesitas muchos puertos, creo que es una computadora muy buena, específicamente si lo que haces en ella no es muy pesado. Creo que está enfocada más para ser una computadora familiar, para editar videos, tal vez, o algo como para ver YouTube. Creo que está muy bien, sigue siendo muy rápida. Si corremos los benchmarks, veremos que seguimos teniendo la rapidez, e incluso solo usándola veremos que es muy rápida y fluida. Solo que sí te diría que tengas cuidado en elegir la computadora que se acomode a tus necesidades. A lo mejor no es para ti, tal vez no te guste la barra de abajo, tal vez no te guste que la pantalla refleje mucho, tal vez no te gusten estos contornos blancos y tal vez necesites más puertos por lo que haces. Pero si todo esto no te molesta y buscas una iMac que sea buena y rápida,
creo que esta es una muy buena iMac. Y muchas gracias por haber visto este video. Espero que te haya gustado y te haya sido muy útil. Y nos veremos en el siguiente video. Chao.